Lahorijan petrol posa long barmi supari kenep. Rangsali KSA sub branch atumpen social awareness cum felicitation program ajaime kedengpo. Edenbury English High School along ke bangdenga sadlang ki untang atuma phan karchu ajaime kedengpo. Kardom pini Adap Abirta long penili sangpi marvelous rom parpi nonarju ikta Abirta angton pen. Kedam tangaru ni phai ko rapli Adap apor malom dilai police station ke parlo Lahorijan petrol posalong keton kakuruk dun bomahut Dimapur anat pen kevang ihuma truck registration number WB59 D0888 along pen barmi supari nepon long cheklo. Pulisai ki penang kapachini dun labangso atrak barmi supari West Bengal along rian ki ponji phansi kemang pon kadokawe pharohini ra trognar kep athoila longpon lo lapen alin 22000 kg doji hithia long ador kuti hini an doji lapen kachingnang atum amen lake tosir udin lapen Muhammad Rahul amin atum hendo. News report Karbiang Long Live. Lakhain koira trok duar bagori MAC constituency angkang Rangsali KSA sub branch atumpen patirpi ponsi social awareness cum felicitation program ajaime kedengpon. Lason si Rangsali KSA sub branch president Vinson Kropen chepahem phupon. Lapen secretary Alom Singh narpen aluhi pachini pon. Labang solong kachetong dun lake central committee inglong pho KSA CEC Kongchunbang George Timung advisor Hangsing Timung Nelson Timung secretary Dipu regional committee Rafsan Ahmed, Daithor Police Station OC, Daithor Head Branch KSA President Long Chong Be, Secretary G. Kison Rongpi, Rangsali Beat Officer Prosanjit Kilingpen Chenglok, Penangan Rongasar, Parents Guardian Atum Chitong Dungunti. Kidamdang aru ni pha ingkai rok phorni Jesemet pen bangkep abangphu HSLC lapen HS asadlang ki unduna tuma phansi karbi poho lapen file pipajir ponsi karcho jaime kedengpon. Halapu KSA Central Committee Kongchunbang George Timung pen Jumesen alam the than ponsi students atum hello karbia khai amoy arbung lasi lokachar like thegvek nangji jongsi lokachar lile kawe pulote labangso arongki kangting loputa than pon. Daithor Head Branch under Rangsali sub-branch ahin pen kapatir pipon felicitation cum social and educational awareness program kedeng pon long nili pan chief guest mate chief guest hisap na chupa pon pot nili alang litum pan kero paper piglo lapen pini nili ninga rong lo KSA Central Committee hoi pe alang litum ke pha pon mailo nili na chitong long pen jet we have felicitated tamne more than 25 HSLC and HS students tumhan alang litum pan nilitum pen karchu pon long pon nili ning sampiglo pen kewang jilarni Rangsali sub branch pen lason to se lapan to se dak along ri lapen dak students tumhan pan so se kapaching thur ba ning parung pon thegi pansi ning parung pon thegi pusi ning kachethe pondu lapen ingsi laso platform long nili penangan theglong students tum discipline o Rangsali tum area students tum kumane ajak tum ke Dimapur kachali tum do kumane ke Nagaon kumane ke Golaghat lason kachali tum do angli tum anisi ala hala huilong pen chali dam pen dak rong nang chile pen khai la pen long ri perman pining son ba claim pi pusi nilining chethepon la pen pini nili tum la so dak amai na dolong bang la dak daily market pusi pu ho la Rangsali daily market weekly market pusi pu la dak ala alang litum tamne di pini non lom botol ta heno nang litum achini lo more than 39 degrees Celsius but almost 40 an kilele tami tawhid tami students tum la daily market ating kon lo ne ka grom pakapang ox tam elang litum chak bor il ason si pini mai pajudlo la penil litum dak non do prong long ta tamne
ทางออกปีกส่วนสิเทกลองละสินิลิหินเป็นจุนิงรีดุนกังตุ้งบางเอดักละโซเรงสลีเอเรียลองบางอิงซีเฮดี community hall mesenason pene mesenason community hall kimpi sonde la competent authority tumbang ledak penang dak along ri la pendak students tumbang aning sami ni tum na so program nei thik pi podcast tum hana churo par pik lo ni tum hana son anong e kimi pon same tum hana pi pon pot na sinon ki wang jiao we kimi tum han same la son thak thak si ka chari pon pen HSLC la pen HS ki pass pon thek chia phan si ni tum same chuning ri Prangsi kardang radua mana la pajir la la pini la KSA phana chone par la choro par pik la dilang tum di aninga klong ben sala di dumfan la son felicitation program ki pai tum ni lingarom pik la di simu ki wang anu se tum chepat duk pen mu pen la tum rat tadi anu se la tum mu ki wang ya kan se ki mesena kan ran ka pa prang pon thei mala aning tum rat la choro par pik la News report Karbiang Long Live. Karbiang Autonomous Council pen Karbiang Long arlo rong surong bon along pusitami kedam tang pen non eprang ansusi quality education mesen ang thek la pen akang to yang deng an kachepali dun unjia phan pu matha ponsi seba board pen kepado pon asar lang along ki undun akorte ingjir tuma phan karchu ajai mek kedeng pon Lason si West Karbiang Long lakha isi dwar amla MSc constituency arlo kido Edenbury English High School along pusitami ke basad lang ki untang atuma phan karchu pedopon bang solang aluhi sarpo man pen kachetong dun Karbiang Autonomous Council Soil Conservation in Charge EM Prabhat Chandra Tarola pen VDC Chairman Gojen Kro dwar amla BJP Mandal Amaiphu Khorsing betum chetong dun Maya long Karbiang Autonomous Council EM Prabhat Chandra Tarua hin pen kedam tang pen kewang jilang arni la ansusi percentage ke mi pen Karbiang long arada phan la pen apo apaya dona raba tuma phan mesen nongmi nangwan pinang popusi loke charle mumaratum athengno mesen aning ke parung alam thei thanpon Chinthong pen hemari rong phar Karbiang Long Live Asam along riarlo Lakhimpur along kapang ni Lakhimpur Medical College sekelang lapen kecharlia hemalong kechari pon pami mia jog Indian Medical Council pen sika kuti si adai hanglo Hala sekelang hemalong kechari pon pami mia jog longri angkang prek jam adim pen kisu kachelang dam aradatum jaton lapen duwai bijian parta ason kaduria kisung chetong nanglo Lason thak si haladak si kilang akrong hin ke charlia risoi janga tum lapen ki claim ki dama tum sitami ka siksak phoraplang si dulo lahoya kisung ka chetong alam pen ang songalong an lam le roklo bangso medical college along penang an katura kisung ha hoya puthak adai kido college ke charipon principal aphan panongsi ingtang ra alam pen kisung akido council pen pali roklo jong si hala so medical college pen ke dolang ki pinang jatang ka lapen apreng hai hui Pachok chi puloti ingtang raga sai sitame dengpon popusi kidua lo along pachini pon lo Lakhimpur Medical College along se kachilang arada tum kasik sakdam atheki kiso kelang surgeries ki claim hot meri hing kawe ke ongdung department along saikhi kadure ke pleng play lapen hala principal lapen department tela ke the tumta do dam jok abang kawe mate asai kache dam desi ki ong lahai hui alam kido along council pen pachet hek daglo Arona teng kachari pon thek the a medical college aphan tangka kereng sika kuti si adai ki ana phan surihini ra ingkoi ra thom aningkan National Medical Commission pen cheparai pon News report Karbiang Long Live
Tang ni pinya Adap Abirta bang kila ponsi kang tonik lo to mi thak mi kardom.